Johan Finner en Arvin í sín besta. 200 kíló í 110 kíló hrokki. Hann er að hætta úr Vestmannaeyjum. Og það var ekki. Þá setið 217 og hálft kíló. Hvað sérðu? 217 og hálftum. En ég sjáu hvað hann lítið vel út. Ég gerum þetta sumir í því Vestmannaeyjar. Grimmur! 207 og hálft kíló. Þið líkir hérna hjá hann að bæta sig. Bæta svo hérna. Það er mjög með að fara líka. Það getur 217 og 8